Okay? Irwik nga ro din, kumamakam tulad na giduduman, malpasen. Ket agur oray ni Guarong nga nakatune inita. Kada ti panakaibasa ti pakasaritaan ti parikot na, agur oray met ti ited tay nga balakad ken kuana. Ti pakasaritaan ti parikot iti biag ni Guarong nga napauluan. Besito. Sagudayan nga ron ti surat ni Guarong. Dear Cousin. Sagbay man nga nakisalaysay ti pakasarita kasinyong kablawang kaman iti ragsak nga aldaw mo di Tanemars Studio. Kastameten ti Cebu Bukal Pamilyam ken ti buo nga Nemars Studio. Kablawak pa dagiti padak nga dumdumngeg ken nagbibuyat iti nga nalatak ka programam. Nga magusgustuak launay nga dingdinggen nang runa no uray no adda ti trabaho gaputa adu ti mapidot nga adal manipud kadigiti na dumaduma nga pakasaritaan ngayon kay basbasa. Kasubsublik laeng diti pagilyan nga pagpapaayak akas OFW. Ngem adda mang burburibor iti panunot ko kasinyong napasamak ti amin bayat iti panagbakasyon ko wenno panagawid ko dita Pilipinas. Siyak laeng tinagbakasyon gaputa adamad diti pagilyan nga pagpapayak ako sa OFW ti asawak ken ti kakaisuna nga anak mi. No anya daytoy mang burburibor ti panunot ko kasinyong ken no kasano nga napasamak ti amin no apeng nga naaddanak iti kastoy nga parikot. Kastoy man nga inak irugi ti amin. Uray ta mabiitak laeng iti bakit? Uray siyak laeng ti agawid iti Pilipinas. Alam maawatak lakay. Ken narigat mo't nga talaga nga makaawid kami mo't kini junior. Tamo mo't ti kasasaantay diti abroad. Wen nga rod. Adala nga min tinasken nga ipagnakidjay. Amumet, kalpasan na, nagsubliak tuman ladagos dito eh. Alawan lakay. Alakat, ikamusta naktulatan akan dagiti kakabagyan tayo jay. Ken kastamatan kadigiti gagayim tayo. Ket anya ka diti plano. Awan met unay ti maubray jay. Siguro akat, ibanding kun tulaeng dagiti kakabagyan ken gagayim ko nga nabayagan nga nagit kita. Lalo kat manunga tawon mo ten nga sa anak nga nakaawit Pilipinas. Tapno makitak pa yun di family house. Damag ko kat marebreban at agsasaro no dagiti bagyo. Alawan, makamukan to nga ruden lakay. Saan na kami nga pakadanagan kini junior dito eh. Sige, natalgad mat kit ditiriknak. Alang nga rod, bakit? Kalpasan tayo mangan. Sa anak to nga rodan, nagiti taddo mga gamit ko. Basit mo't lagid di. Umanayan, natatalo nga brief, nga itugot ko, nga usarek pang makalawas. Si kagagpaiso Guaraw, ay unang kail. Ay nabayag nga minin nga saan ka nagbakasyon kay. Wengar danggal. Sa pala nag-pandemic. Iso nga, nabayag kami nga saan nga nakaawid. Apay siksika laing tinagawid garaw. Saan kami nga makaawid ni bagat ko. Amuyo mo, dati anak mi jay. Adala kami nasken nga asikaswag diti Pilipinas angkel. Kaya may kumat kitaan dati family house kit ni. Daanan. Ay, wuna, barok. Ay, kasano mo ti kabayag mo dito lugar tayo? Mabiitag laeng angkay. Makalawas ko laeng. Ay, makalawas laeng. Ungar danggal. At dapat nga min trabaho ka agur-uray agur-uray kanyak sanjay. Ay, kasano nga raw. Kat, uray no kasangsangpit ko angkel. Uray no nabannog akti biyahe akat. Kita ano santay ba si ti ada nga pagsasangwan?
Ay, kasano? Ay, pagkaroon na giti kakasinsin mo, kundi giti dadumapay nga ulitig mo. Ay, wala hanggang. Di magasak mo tayo, ti pagsasangwan tayo nga arak. Inaktulaang magitsindan ti pulutanan tayo. Ay, wala barok. Natati kay ayo may. Nang runa na giti uncle mo, kin kakasinsin mo. Nga papada mo, nga parang. Alam ko, uncle. Kat kumusta ngay mat? Ni bakit mo kante ti baruyo anak ko? Ante, alagit na sayahat mo tante. Napintas mo ti trabaho mi ti asawa. Sunalaang taman manu kami nga makapag day off. Sa saan pa nga gadan ti oras mi. Kaduan na ngamin kat pangrabi ti trabaho kante. Gagangay lat kastay di abroad. Kat anos laang abaraw. Alaga tagyaman na kante, ti panangas asikaso yung mo, ti family house. Uwan nga raw kat ne, ay nakadong nga bagyo, tinaglabas kat kastimutin, tinakapasamakan na. Sana bali ante. Bayat nga dag dito eh. Kitayag dito, mabalin nga patarimahan tayo. Alawan barok. Ewan kayo man te. Magit kita yo ka din ni Boy? Ni Boy? Unante. Ay ka, Bayam ta kasaritak to ni nanang na. Ta ibaon kun to. Apay, ada masapul mo king kwana. Kagpakuyog ako kumante. Tayong kami di tiyandaan. Tayong kami makitsenda ti pagsasangwan tayo into numalam. Muna. Ako retawan ti ubrana kan kay ayo naman. No adda ka. Sige ante. Nagyaman na kante. Oh. Anya pa iti kurang nga di ta pinagatang boy. Boss. Para kanya kakit adupay gid di dito yan. Alagat no ayabanta amin nga gagayem kan kakabagyan. Alagat baka kurang. Lakit, pumarti tayo tulat at kalding na, boss. Adamo nga paggatangan ti kalding. Boss, adamo. Lakit, masango yung lagi di nagparte, nagluto. Lakit, pagtitindulungan na, boss. Sige. Basta ito importante, adaw man nga kanan, ken pulutanan, dagiti maawis to. Nang runagat ni, makalawas ko na dito yung lugar tayo. Api nga min, nagbit ka mo tin, boss. Baybayag mo kumat bakasyon mo Kakaiso na nga nagbakasyon ka. Kita uri kasanot ayat ko boy. Angin madamot trabaho di abroad. Ken amumat nga dani bakit ko ken ti anak mi jay. Sabagay. Alakit sulitin ti nga ro din na boss. Ti makalawas nga kadam dito eh. Sige. Ito no makaawid ta. Ingkan to ayaban di kiti gagayim tayo. Amumot no sino di kiti close ko. Di kiti nasingit nga babarkadak. Ay mong boss. Awisik tumit di kiti batch ko. Amin nga kalugaran tayo. Nga makamam mo kanyak. Awisin mida. Ta anusan to ti adda nga pagsasangwan. Kaya madamdamain ta dumagas ti daduma pa nga nayon ti arak. Ay sige boss. Sige. Agawid ta nga ro din. Tabaring nung masapan tayo nga makarugi. Boss, dandani maluto amin nga putahe. Oh, kastaya. Uwan, boss. Mangrugi pa kiti agsang putin dengan iti bisita. Oh, sige. Tayo nakarod sang winida. Ay, win gayam, boss. Inawis ko pa'y gayam ni Manang Sophia. Ha? Sino Sophia? Dati kalugaran tayo malayang, boss. Naranak kami ni tay. Nakabakasyon gayam. Anya? Sophia? Ti kadigi pagbagam nga ni Sophia kat dati. Kat ni Sophia, boss. Dati napintas nga kasadaram lang nga nakaasawa di Manila.
Ni Sophia? Api nga inawis mo ni Sophia. Api gininom ka din ni Sophia. Saan boss? Angin naranak ka rin itay. Kinamukmet nga gamam mo kayo. Sabilin mo, ay bak amin nga amamom, di tinasingid nga gagayem mo, babarkadam. Angin, jakmat namnamahan nga da ni Sophia dito eh. At iso na boss. Api ka di boss. Anya? Isagana mo rin ti mainom. Ni, nagsapa mo tin boss, nalawag pa ilaan. Basta, mangisagana kan di mainom. Arugyantan boy. Mangisagana ka piti pulutanin. Ni, nasapa kan to nga maarang nga boss. Basta, isaganam kit din. Tarugyantan ti aginom. Idubting gayam ni Sophia. Nimbagman kit di ta imbagam. Alay, bati kayo pelang araw dito yung kakadwa. Ay, papanang boss. Basta, dala yung bait papanak. Ay, boss. Madlaw ko. Api, itay pala ay ngakit-kitan na ka ni Sophia. Di mo pa'y napan kinasarita. Ha? Shh. Di ka mga tagariboy. Basta makambo ka pala katikiti kakantuwati nga giinom. Tadabit papanak. Nawatam. Ay, win boss. Itanta na tamaan akon. At dantured ko nga makisarita kini Sophia. Imbagta di pinagawit. Awisek, tayin kami jay lugar nga nasipngat. Iti paset na nga awan ti makangagkan makakita kata kami. Ta kumusta man. Kalpasan ti manong atawan, nga di kami nagkita. Kasla sabsabalin iti marikriknak. Budno nga, agayatak yung kuwana idi. Idi teenager kami pelaan. Nimjak ekspektarin nga itang agkita kami kalpasan ti manong atawan. Kas na ti sigud pa lang ang marikriknak. Idi ti marikriknak ita. At dantured ko nga makisarita ken kuana. Isungin na kon. Sakbay nga agawit. Kumusta ka mo ten, Sophia? Nasayaat mat, guarong. Sika ka dilaang tinagbakasyon? Uwen. Saan na simurot ni bakit ko? Adamo di jay ti anak mi. Kan mabitak laing dito eh. Ay, damag ko nga rod kat makalawas mo laing dito Pilipinas. Naira namat nga nakabakasyon na. Ijay ngamin Manila ti pagpapaayak. Ken ijay ti yan ti pamilyak. Damot gayam asawa mo. Wen, may salaing ti anak mi. Iso na laing ta, tsak maawatan no. Naragsakak ba? No saan? Anya? Anya ti kahit mo asawen? Sophia. Panagriknak ngamin. Ang denden na kami laang iti asawak. Gapo iti kakaiso ng anak mi. Tapno laang saan nga makuna nga broken family kami. Ha? Mabalin ka di nga salud-suden no apay? Siyempre, kas ti kaaduan, kalpasan ti sumagmamanong atawen, naumang kantan ati asawak, tanagsapul iti ti sabali nga babae. Anya? Kadaytang alaplap sa atin. Isukat na kabaylain. Sa anak mat kidi ngayon sukat. Ngem nagaramid iti ti asawak. Ken may saan ko nga basta-basta nga mapanawan ti asawak gaputan niya.
Adang amin ti sakit na. Baldado isunan. Ha? Bakakit no gurain dak ti pamilya na. No basta latan panawak. Iti kasasaad na nga kasjay. Kan baka gurain dak pa iti anak mi. No panawak ti amana nga masaksakit. Nagkasang gayam ti kasasaad mo. Naku namon, Guarong. Ketsi ka, kumusta mat? Kinagpaisuan na. Agpadatamot nga, may salaing ti anak na. Apay mo? Basta. May salaing ti impay ni Apo Diyos nga putot ko. May salat anak mo, may sat putot ko. What a coincidence, anya? Sophia. Amom ka di nga. Nga anya. Nga edi teenager tayo kaya agkurso na daking ka. Talaga lang? Uwan, apo. Nabayagan nga kurso na daking ka. So nalaing tadyak. Di mo na ibagati Eric nam kanyak? Uwan. Kaya apeng amin. Diyak man mo. Diyak maawatan ti bagik. Diyak kami na mo ti agaram. Kahit nasawen, kurso na dalak idingem, di mo lang amin amot agaram? Uwen, Sophia. Ken, baka ngamin no basteden nak. Iso nga, apay ko mga basteden ka. Ha? Kinagpaisuan na. No nagaram ka kumakanyak. Sinungbatan ka kuma. Anya? Taadamat pa nagkurso na daking ka idi Guarong. Sophia? Wen, pudno ti bagbagak. Diyak manamuking ka. Tanod at duma ka, tagparparik na akim, kasla di mo marik na. Kasla awal laking ka, kasla di nak makit-kita. Ha? No agsabat ta, liklikan nak. No agsabat dagiti matata, iturong mo ti panagkita mi ti adayo. Iso nga, kung nakitibagi, ang mga saan nga siya ti type mo. Ay, sikatit, type ka. Keras ka idi. Angim, nalpasin ti amin. Siguro kat saan nga data tinaikariwen no. Ha? Kwa? Pasensya kan, Sophia. Talaga nga jak amot agarim ngamin idi. Idi? When ang nakaasawa ka mat, kahit nasawan, inari mo ni bakit mo. Kwa. Jak mo no, inarim ko ano. Anya? Kahit masawan, saan mo nga inarim ni bakit mo? Saan mamat? Gabutag padpada kami ngagtabtrabaho di abroad. Kaslatay, kusalatan nga na-develop kami. Maawatan kan, Guarong. Sophia. Guarong. Agyaman ak may ka. Ay, Diyos ko. Nay, boss. Apay, tartaray ka mo, boss. Makaamukan lata dito yun. Apay, boss. Makaamukan. Isikan to tagipaknin. Boss. Makaamukan to latan.
Api, ada ka di kaalam, boss. Ibaga matares bakan tayo. Ada di kiti kakadwa tayo dito. Awan. Anya nga tilim-lim nga, boss. Asino ti tartarayam? Api, ikas na mabutbutin ka, boss. Ha? Kwa. Basta, makaamu ka lang ta dituin. Diyos ko. Naku, nagpupukit ti silid ko. Urek na nos usawan. No apin ba't nga binisitok ni Sophia. Saak nagtartaray. Bakakit no kaguran akon. Bakakit no salangadin nakinto no bigat no apin nga binisitok isuna. No apin nga kinis ko di pingping na. Anya dito yung inaramid ko. Apin nga kaso ti marikrik-nak. Agayatak nga takin ni Sophia. Wino, panagkurso na dalaing dito eh. Sino dito ah? Siyak na iting kwarong. Sophia? Api nga simrit ka dito yung silid ko. Kinasinutin ng pastor. Api nga. Guarong. Saan ko nga malipatan dati? Panang bisitom kanyak itay. Ha? Saan ka makaturog isong imayat dito eh? Sophia. Amok laki dit ka ipapanan natin panang bisitong kanyak. No anyaman ti marikrik-nam. Isumit ti marikrik-nak, warong. Sophia. Ni. Aping inarakop nak. Saan ka naragsakit yung asawa, Guarong? Kasta ka mat siguro, gaputa. Saan ako mga binisito, no? Shhh. Ha? Sophia. Guarong. Ni. Iyas asidig mo matin tirupam itirupak. Ni. Sophia. Guarong. Sigurado ka kadi. Nakasagana ka mangipait ti amin namin kuking ka. Iusok kon, ha? Iusok kon baka agbabawi ka. Yes, sige. Guarong. Sophia. Nakaragrag sa kakunay, Sophia. Diyakin pagarup nga. At damot kayam ti marikrik nam kanyak. Kasi ti marikrik naking ka. Sophia. Guarong. Sophia. Guarong. Sophia. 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 Boss, agreeing ka, boss. Agtagtag-iirip kan sa boss. Anya? Bang-bangungutin kan sa boss. Imbaga tayo mahig dito eh. Nangig ko nga, agas-lagas asog ka. Imbag ta saan ka nakalak dito rin daw. Anya ti araramidim dito boy. Bigatin boss.
Saan ka di ngayon bilin mo nga sa paik ti umay ta? Umayag agipak ni. Hangko nga nga naipak ni amin. Ha? Kin nanging ko deti isawsawang mo nga nagan, boss. Nimit, manang Sophia deti. Shh! Di ka makatagari. Ay, sorry, boss. Aping, ni ka di manang Sophia ti matagtagay ni mo, boss. Uy, di ka makatagari. Saan mo ka di ka nakita ni manang mo nga Sophia? Saan mat, boss? Sigurado ka? Uy, boss. Anya, boss, itemplaan ka di kapem. Alam nga rod, boy. Kung kasarita ka damdama. Adda nasisita nga pagsaritaan ta. Anya day, boss, damdaman ton. Inagpela itemplaan di kapek. Tapno mamurmuraya na. Kastaya, boss. Isumad lang nga nagpukaw ka di rabi, boss. Di da ka makita. Uy nga ron. Kitapi nga nga binisitong, boss, saka nagtartaray. Baka ngorno kagura nak. Baka tungpain nak. Ken naaramid ko la di jay kaputa na kainumak. Ta sigurado ak jak maaramid ni jay no awan ti inom ko. Nagbabay na kami. Jak man mo no api nga torpe ak no saan ka nakainom. Idi nagsarita kami kini Sophia. Na ibagak dagiti amin nga kahit kung ibagak yung kuwana nga saan ko nga may ibagabaga. Kahit mo sa boss, gapot pa naginumot arak, na ibagam digiti kahit mong ibaga. Uwan, pati digiti saan ko kung marumbing imbaga. Kang runaan na, naaramid ko diti saan ko kung marumbing ngay naramid. Diti pa nang bisitok king kuwana. Pingping matlakit di, ang imadilat ta. Bakakit no kaguran ako ni Sophia. Bakakit sa balin ti pa nagkita na kanya. Boss, nagbidot kayo ti panpanunutin nyo. Ha? Anya tikit mo sa boy? Naibaga kanyak ni Manang Sophia. Nga niya. Nga umayto ka no inton malam dito. Tagsarita kayo kano. Boss, anya? Ni Sophia? Umay dito'y balay? Uwan, boss. Bili na kanyak sakpi nga nag-aawid di rabi. Kinagpaisuan na sapulin na kang napanaturugin ko na, boss. Ha? Anya nga oras ka nung umay? Basta malam ko na, boss. Ay, ingka gumatang di arak. Adapin na bati pulutan. Agluto ka ti pulutan. Ape, boss. Sapain tan di mangsyat. Ape nga nagsapan, boss. Riring mo lang. Basta, umay gayam into numalam ni Sophia. Di ka maawatan, boss. Basta, boy. Ingka gumatang ti arak. Gumatang kat pundador. Gumatang ka pa chicharon, ken tuno-tuno. Ay, sige, boss. Diyos ko. Umenak nga tasala nga din ni Sophia. Gapo iti naramin ko panang bisitok, ken kuana. Naskin nga makainumak iti arak. Adda ka nun nasisita nga pagsaritaan ta, Sophia. Uwen, may papan ka di nga, di naramid ko di rabi. Nga? Dati amumlatan. Kaya't ko lang agistoryata pa eh. Maragsakan na kami ni idi nga nagsarita ta iti nabayag. Tsaka mo no api nga kaso ti marikrik na, guarong. Nalagaan ti riknaking ka. Naragsak ka nga kasarsarita, uri no nakainom ka. Kasla ita, nagsapa ka mo nga nakainom. Ha?
Ni ngamin boy. Ni Boy? Nakakulkulit. Dagulit, kahit nakanunti uminom, nakasapsapa pa ko, kwa na, narigat mo to jak pagustuhan. Manulang mo't nga dag dito eh. No kasta, inaawis na kani Boy nga ginuminti na sapa? Nga ron, jak kumakayat. Angem, naisubo ak maten. Okay lang. No kasta, sa anak nga salangaden, gapo iti pa ng bisitok ken ka? DJ ka, di ti pan panunutem? Baka kunak nung makagura ka kanya. Bisito laeng mo't dayjay. No makagura ak man, kagura ka taaping nga tipingping ko laeng tinagkam. Joke! Naangaw ka mo't gayam, Sofia. Siyempre, naangaw ka mo't. Naangawak mo't. O, di ba? Iso nga magusgusto nga kasarita ka, ta hindi kalman, jak pag hindi napupuutan ti oras. Nga rod, uray siyak. Parbangon gayam din. Agasam mo't ngayon ta, nakurang sa nga, 3 oras nga nagsarsarita ta, nagtungtungtung ta. Nga kasla saan ko nga narikna ti puyat. Ngamin, nalagan tirik na ka magisarsarita king kagwarong. Sayang laang ta, apagbit ka la dito eh. Ken kalpasan laang ti manungal daw, agsublak mo tan Manila. Imayat lang kami dito yung kaputa undas. Kasta ya? MC ka ano kayat mo, sakbay ka nga agsubli jay abroad. Mabalita nga kita jay, Mabalita nga kita jay Manila. Ije Manila? Umununa aksamat nga agpa Manila. Into no pelang kuha kanya. Miyerkules. Lunes sakmat nga pa Manila. Sumabalin mo nga sapsapa ti umay, tapno makapagkita ta. Sige. Kaya't ko launay. Tamanulaal daw mo mat ditoy, uray siya. Manulang mat nga aldaw nga makapagtungtung ta. Nabayang ngaminin nga awan ti makatungtungtung ko iti kastoy. Nga nalagan dirik na. Maibagak dagiti problema. May bagak ti marikrik na. Uray mo tiyak. Maragsakan nga makitungtungtungkin ka, Sophia. No kasta, sana ka kagura di pa nang bisitokin ka. Saan? Api ko mga kagura ka. Agistorya ka bay Kumusta mo ti biyag mo di abroad? Ta istorya ak mo to kasano mo ti kami biyag ko di Manila. Ken anya mo di napaspasamak ken ka nga. Sige. Oray ta nasapa mo't pa'y. Agtungtung tangarod, aginggat kay kayat ta, Sophia. Boy. Boss. Sublatin na pala ti cellphone mo. Basta di ka makatagariya. Api nga, dito pala cellphone ko o sarem nga pangkontakam kay ni Manang Sophia, boss. Basta. Baka mabasa kami ni bagit ko. Sige, boss. Basta no dagdamdamag king ka. Awan ti amom aboy. Boss. Kagura ka. No, agipulong ka, agibaka kayo sa bali. Boss, areglado, boss. Sakto pa'y, boss. Loyal na loyal aking ka. Nagkita kami nga rod kini Sofia, ije Manila kasin yung
Ngem saan ko latan nga detalye ti inaramid mi, napnapanan mi. Basta, casual kami. I mean, kahit ko sawen, nagtungtungtong kami, nagpasyar kami, nga kasla nasingad nga gayem mo, nagpagayam, nga kasla nabayagan nga agpagayam kami, idinto nga nabayaga panawen nga saan kami nga nagkitkita ken nagsarsarita ken ni Sofia. Nalagaan direk nami ditunggal may sa kasinyong. Ang emi didimtengen ti panagsublik dito'y abroad. Kasla dimmagsen ti barukong ko. Nang rona idi taadan mang burburibor iti panunot ko kasin. Idi panagsublik dito'y abroad ket kasla awan ti napasamak kasinyong iti panagbakasyon ko dito Pilipinas. Kasla gagangay laeng nga nakabanding ko dagiti kakabagyak ken dagiti gagayem ko kastameten nga naaramid ko dati panggep ko no apeng nga nagbakasyonak. Gagangay laeng nga kinumustamot ti asawak no kumustamot ti panagbakasyon ko ket naistorya ken kuana. Ngem saan ko naistorya ti maipapan iti panagkita mi ken ni Sofia. Sipud idi kasinyong saan mo nga mapukaw ni Sofia iti panunot ko. Kanayon nga isut agtartaray iti panunot ken lagip ko. Kanayon ko nga malagip ti panang bisitok ken kuana. Kasinyong nagsuratak ngamin ket jak ammo no anya daytoy nga riknak. Awan mat ti parikot mi iti asawa. Isu na laeng ta ti panag sabat manen ti dalan mi kini Sofia. Kasla adda iti nariing kanyak nga nabayagin nga matmaturugen nga jak mailadawan no jak maibagano anya. Kasla nagsublit kumpiyansak iti bagik. Agayatak kadi ken ni Sofia kasinyong winusaan. Saan kumot kayat nga marakrak ti pamilya? Saan ko kayat nga isukat ti asawak nang runa ti binangon mi nga pamilya? Ngem kayat ko nga ituloy ko ti panagpagayam mi ken ni Sofia. Iyan tangay adakmat diti abroad, adamit isunay di Manila. Awamat siguro ti dakes na no makipagpagayam aklaeng. Ngamin kaslang na burn out ak siguro gapo iti nabayag nga manong nga tawen nga panagtrabaho dito abroad. Amuyumot siguro nang runa ka dagiti OFW, amuyumot siguro ti rigat na. Amuyumot siguro ti kasasaad ti kaskadatay nga OFW. Nga trabaho. Nga no di ka agtrabaho dito abroad ket nga. Ngem sibud idi nagsabat manen ti dalan mi kini Sofia ket kasla limmag-an ti riknak. Kasla ganado ak nga papanagtrabaho. Nang runa no malagip ko isuna nga malagip ko jay panagtungtungtong mi. Numanen agis isimak nga maysak. Gagangay kadilaeng daytoy kasinyong adda ka din nakapadas daytoy nga padas ko. Nga saan ko mat may baga nga love ko. Jak mat may baga nga hangko love. Tadyak karod mailadawan daytoy nga marikrik na. Ngem tilaeng sigurado adda tin naaramid kanyak ti panagsabat ti dalan mi kini Sofia. Adda ti nagbaliw kanya. Isu na laeng ta maburburiburan na. Isu nga nagsurat ak kasinyong ta bareng no da kayo ti makaited ti sungbat kanyak kadigiti nga saludsod nga agtartaray iti panunot ko. Ituloy ko kadi ti panakipagayam ko kini Sofia. Basol kadi no adda ti komunikasyon mi kini Sofia nga kursonadak idi. Nga makunak ka kursonadak pela ita. Angim saan nga kasla ti kursonada nga kursonada. No amuyo ti kahit ko asawen. Tasyak para kanyak. Prioridad ko lata ti pamilyak. Number 1 latamat ti pamilyak kasinyong.
Dahil di nga ron, ti baka buklan, ti baka sarita ka sinyong, kat sabi ko mata matulungan dak, kadati nga parikot ko, ket agyamanak kadagiti makaited ti balakad kanyak, agyamanak mat ken kakasin, ti anos ken laing mo anang tedbiag, dati nga pakasaritaak, nga sabi ko makat na kay batit adal, ken liwliwa kadagiti padak nga dimngeg ken nagbuya. More power to your program, and God bless everyone. Tuy maburburiburan unay nga pagayam mo, guarong.